Maka Yang hpyen yen dabang hta hkali byin ai machyi masha gaw, shawoi shaning na hta grau law byin nga ai lam, hpyen yen dabang komiti kaw na chye lu ai. Lai wa sai shaning ni hta hkali ana jep mu lu ai machyi masha n nga ai ngu na daram rai tim, dai ning gaw Jun shata laman hta sha hkali ana pyi wi hpan jep mu lu ai machyi masha marai 10 du nga ai lam, dabang hkamja tsi jaw gawk lit nga sara wun Sau Myaw kaw na chye lu ai. Hkali ana jep mu lu ai machyi masha law wa ai majaw, dabang shawa yawng hpe mung hkali ana jep ya na matu hkyen shajin ai lam, dabang hkamja tsi rung tsi jaw gawk kaw na chye lu ai. Maka Yang hpyen yen dabang hta 2019 ning kaw nna hpang nhtawm, dabang kata hkali makawp tsi hpe n gat ya lu ai majaw mung, hkali ana bai jep mu lu wa ai rai na masa nga ai nga nna, dabang komiti salang langai ya na zawn tsun ai. Mu jahpaw ai lam ni chyawm gaw dingyang galaw ai hkan de dang di dang dep ai daram gaw galaw. Ning lai wa sai aten gaw ndai yinam du wa shagu nga, Jun shata praw daram hkan e gaw ndai ana sat tsi makawp maga tsi, yinam daram gaw galaw. Rai timung, maning maw ning lai wa hpaji jaw ai nung mu jahpaw ai lam, n-gup aga hte, hpaji jaw ai nung mu jahpaw ai lam ni chyawm gaw dingyang galaw ai hkan de dang di dang dep ai daram gaw galaw. Rai timung, maning maw ning lai wa sai aten gaw ndai yinam du wa shagu, May shata hkan e, Jun shata praw daram hkan e gaw ndai ana sat tsi makawp maga tsi, yang ngu na gat lai wa sai rai nga, dai ya makawp maga tsi n lu ga dai gaw ya dai ning hte reng masum ning daram rai wa sai. Dabang kata hkali ana byin hkrum ai machyi masha law jan nga ai hte seng nna, dabang komiti kawn mung, ginjaw lakawn lanawn hpe tang madun shana ai lam galaw da ai re hpe mung chye lu ai.